Совет самани вӑхӑтӗнчи шкул ҫи-пуҫне, пионерсен хӗрлӗ галстукне тата дневниксене Ҫӗнӗ Шупашкарсем музея килсе панӑ. Нумаях пулмасть хулари иккӗмӗш шкулта ӑс пухакан ачасем вӗрентекенпе пӗрле класра музей кӗтесне йӗркеленӗ. Вӑл «Пирӗн атте-аннесем ҫапла вӗреннӗ» ятлӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑслӑ, пултаруллӑ, маттур ачасем вӗренеҫҫӗ. Ҫакна виҫҫӗмӗш класра пӗлӳ пухакансем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗнпур ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаканскерсем виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ хулари ӳнер музейӗпе ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсене музей класне уҫма хистенӗ те. Класс ертӳҫин Ирина Вакирован сӗнӗвне вӗсем хапӑл туса йышӑннӑ. Ку шухӑш мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Килте эпӗ ачипе аннепе калаҫрӑм. Ку вӗсене те ку шухӑш питӗ кӑмӑла кайрӗ. Атте мана валли сӑн тӗрлӗ сӑн ӳкерчӗксем пачӗ. Акӑ, акӑ ман атте пӗрремӗш класра. Ксюша Лаврентьева та класра хӑйне евӗр кӗтес йӗркеленӗшӗн питӗ савӑннӑ. Урок вӗҫленсенех музейри экспонатсемпе хавхалануллӑн паллашма тытӑнать. Эпӗ питӗ хавас класра музей уҫӑлнӑшӑн. Манӑн анне музей валли класс шкул формине пачӗ тата хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне. Кунта анне пӗрремӗш класра. Мана класри музей питӗ килӗшет. Хальхи вӑхӑтра музейра утмӑла яхӑн экспонат. Кунта тетрадьсем, кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем, тав хучӗсем, шкул ҫи-пуҫӗпе пионер галстукӗсем вырӑн тупнӑ. Ачасене, ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ калас килет. Малашне те ҫак пирӗн музей ҫӗнӗ экспонатсемпе ҫӗнӗ экспонатсем пуласса шанатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкул 2015-мӗш ҫулта 50 ҫул тултарать. Хӑй вӗреннӗ тӑван шкул кашни ҫыншӑнах хаклӑ пулнине шута илсе виҫҫӗмӗш класра вӗренекенсем пурне те курава йыхравлаҫҫӗ. Тен, хӑшӗ-пӗри кунта хӑйӗн сӑнӳкерчӗкне е хисеп хутне асӑрхӗ. Куншӑн калама ҫук хӗпӗртӗ. Шкул вӑхӑтне аса илӗ.